Yn y wers gyntaf, ni wedi edrych ar sut i roi cyfarwyddyd i wneud i rywbeth ddigwydd. Ni wedi edrych ar y blociau a sut mae reina'n effeithio ar ei gilydd. Ni nawr am edrych ar animeiddio yn bellach ac edrych ar loops fel bod pethau'n cario ymlaen i ddigwydd. Ni am fynd i'r gofod yn y wers yma. Felly ni'n dechrau gyda prosiect newydd, ac am bod ni'n mynd i'r gofod yn y wers yma, rydyn ni eisiau dewis cefnlen newydd i'r llwyfan, a ni'n mynd i ddewis un sydd gyda ser. Felly fyddwch chi'n gweld fan hyn yn yr adran gofod a wedyn yr un stars. A mae angen cael gwared o gath trwy glicio delay. Nawr, ni'n edrych i roi corluniau newydd mewn, felly dewis corlun a allwch chi chwilio am roced, na fe, a wedyn ni hefyd eisiau ychwanegu ddaear. Allwch chi osod nhw pen, un pen o'r sgrin a llall y pen arall, na fe. Felly, y peth cyntaf ni eisiau gwneud yw troi y roced fel bod e'n gwynebu y ddaear. A'r bwriad yw wedyn bod ni yn symud y roced tuag at y ddaear. Felly gwisgoedd a dewis o gwmpas y roced. A fe welwch chi ar wylod y roced, mae yna 2 saeth bach. Os fyddwch chi'n gwasgu hwnna, allwch chi droi y roced, a bydd hyn yn ymddangos ar y llwyfan hefyd, na fe. Felly, ni'n mynd i ychwanegu cod i'r roced yma nawr, fel bod e'n symud tuag at y ddaear. Felly, os newch chi gopïo beth dwi'n wneud fan hyn, ni'n mynd i'r un digwyddiadau a dewis pan fydd banner wedi ei glicio. A wedyn symudiadau, felly beth sy'n digwydd pan mae'r banner wedi cael ei glicio? Wel, ni eisiau roced pwyntio i gyfeiriad. Os newch chi roi dim mewn fyna, so ddim pwyntio lan. A wedyn ni'n mynd i osod cyfeirnodau fan hyn. Felly, allwch chi roi 150 a 150. Ni moyn ddweud rhywbeth wrth bod e'n gadael tuag at y ddaear, felly ni'n mynd i weid helo, a ni'n mynd i adael hwn am 2 eiliad. A nôl i symudiadau nawr, felly ni'n moyn bwyntio tuag at y ddaear, a ni moyn iddo fe symud am y cyfnod yna hefyd. Felly, beth yn ni weld beth sy'n digwydd nawr ten? Yn ei glicio'r banner, a'r roced yn dweud helo, a mae'n symud tuag at y ddaear. Felly, dyna ddechrau'r animeiddiad, a ni'n dechrau gweld nawr sut mae rhoi blociau at ei gilydd yn creu digwyddiad ar y llwyfan. Felly, nawr yn mynd i newid y bloc ola, ni'n mynd i gael gwared o'r llithro, a ni'n mynd i newid y ffordd i ni wneud hyn. Felly, ni'n defnyddio'r bloc ailadrodd, a ar gyfer hyn, ni'n gallu rhoi bloc symud o'i fewn e. Felly, ailadrodd 200 weithiau, symud 2 gam. Gweld nawr bod e'n mynd bach yn llyfnach. Felly mae dal yn wneud yr un peth, ond mae'n golygu bod ni'n gallu rhoi lot o opsiynau o fewn y lŵp ailadrodd yma. Felly, be ni'n mynd i wneud nesaf yw edrych ar newid lliw y roced. Nawr, allwn ni'n wneud hwn yn yr un adran, sef o dan yr ailadrodd, a ni'n mynd i ddewis y bloc newid effaith, lliw, a dyna fe, dyna'r roced yn newid lliw wrth fynd tuag at y ddaear. Nawr, beth fyddwn ni'n awgrymu wneud nesaf yw edrych ar faint y roced, allwn ni'n wneud e'n llai wrth fe deithio tuag at y ddaear. Felly, allwn ni ddewis gosod maint i 100, a fydd hwn yn mynd ar y top, felly mae hwn yn effeithio yr rhan gyntaf, a wedyn ar y diwedd newn ni wneud newid maint gan -3, a gallwch chi weld beth sy'n digwydd nawr, na fe. Felly mae roced yn mynd yn fach ac yn teithio tuag at y ddaear. Mae'n bwysig bod chi yn cadw eich prosiect, felly allwch chi ddewis ffeil a cadw eich cyfrifiadur.
A gallwch chi gario ymlaen gyda beth ni wedi dechrau fan hyn os ych chi eisiau newid y lliw yn bellach neu newid y maint, ewch amdani.